Ko au Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah, ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama ko ia ko e Peesi ʻa e Hunuaki naʻa Lalafu. Kimuʻa ke tau kamata ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa kole Laumālie ke ne tāpuekina au. Ko ha ngaahi meʻa te u lea ʻaki mo talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni, ʻe lava ke tokoni kiate kitautolu hono kotoa ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e potu folofola laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku maʻu ʻi he tohi ʻa ʻAlamā, vahe 8, veesi hono 12. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi he taimi ko ia naʻe hanga ai ʻe ʻAlamā ko e Siʻi ʻo ʻoange ʻa e tuʻi fakamaau lahi ki he tangata ko ia ko Nīfaihā, koeʻuhi ka ne ʻalu ia ʻo fakahoko ʻa e ngāue fakafaifekau. Pea naʻe kamata ʻa e ngāue fakafaifekau ko eni pea mei he kakai ko ia ʻo Seilahemala. ʻI he ʻAlamā vahe 5, ʻoku talanoa ia ki heʻene ngāue mo ʻene lea mo ʻene fakatokanga mo ʻene naʻinaʻi ko ia naʻe fai ki he kāingalotu ʻo e siasi ʻo e ʻOtua naʻe nofo ʻi Seilahemala, ʻa ia naʻe kamata ke nau talangataʻa. Naʻe kamata ke nau taʻefanongo ki he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua mo e lea ko ia ʻa e kau palōfita. Naʻe kamata ke nau ʻulu pupula, pea nau loto māʻolunga, koeʻuhi ko e lahi ʻenau ngaahi koloa, pea makatuʻunga ai ʻenau sītuʻa mei he ʻOtua, mo e fekau mahuʻinga ko ia ke ʻofa kiate ia ʻaki hoto loto mo e ʻatamai mo e ivi kotoa, pea ʻofa ki hoto kaungāʻapi, pea tokoni kiate kinautolu ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kia koe pea mo au. Ko e meʻa ia naʻe hoko ko ia ʻi Seilahemala ʻi he ʻAlamā vahe 5. Pea naʻe taimi ke kamata ke tafoki e kakai, ʻi he vahe 6 naʻa ne hanga fokotuʻutuʻu ai ʻa e lakanga pea mo e faʻunga ʻa hono siasi ʻi Seilahemala. ʻI he vahe hono 7 naʻa ne ʻalu ai ki ha kolo ko Kitione. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ko e talatukufakaholo mo e ʻulungaanga fakafonua ia ʻo e kau Nīfai, naʻa nau mei fakahingoa ʻa e ngaahi kolo ko ia naʻa nau nofo ai ki ha tangata ko ia naʻa ne tomuʻa ʻiloʻi pea fokotuʻu ʻa e kolo ko ia. Ko e Kitione ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e kolo ko eni, ko e Kitione ia ko ē naʻa ne hanga ʻo feinga ke ne tāmateʻi ʻa e tuʻi ko ia ko Noa, ʻi he talanoa ko ia kia Noa mo ʻApinatai mo ʻAlamā ko e Lahi. Ko e Kitione ia naʻe fakahingoa ki ai ʻa e kolo ko eni. Ko e kakai naʻe fai ki ai ʻa e lea ko ē mo e naʻinaʻi mo e fakaʻaiʻai mo e fakalotolahi ʻa ʻAlamā ʻi Kitione, ko e kakai siasi ia ʻo e ʻOtua. Ko e kakai ia naʻa nau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua. Ka ko honau kehekehe ʻo kinautolu ko ia pea mo e kakai ko ia ʻi Seilahemala, he naʻe tuʻu maʻu ʻenau tui ki he ʻOtua, pea naʻa nau ngāue ʻosikiavelenga ʻi hono siasi. Pea naʻe tāpuekina kinautolu ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi koloa ko ia ʻo e moʻui ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ngalo ʻi he kāingalotu ko ia ʻi Kitione ʻa e taumuʻa ko ia ʻenau hoko ko e tangata tauhi ki he ngaahi koloa ko ia ʻa e ʻOtua, ke fakahoko e ngaahi koloa ko eni ki hono tauhi kinautolu mo honau ngaahi fāmili, pea ke nau lava ke tokoni ai ki ha niʻihi kehe. Ko hono faikehekehe ia ʻo e kāingalotu ko ia ʻi Seilahemala mo e kāingalotu ko ia ʻi he kolo ko ia ko Kitione. ʻI heʻeta fakakaukau ko ē ki he talanoa naʻa ta sītuʻa mei ai, ko fē ia leva ʻa e kāingalotu ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e uooti, pe ko e kolo, pe ko e siteiki ko ia ʻoku ta kau ai? Ko e kāingalotu ko ē ʻoku ta kau ai, ʻoku tau kau fakataha mo e kāingalotu ko ia ʻi Kitione, ke tau tuitala pea muimui pau ki he kau palōfita, mo e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa hono siasi. Pea lava ai ke tau fetokoniʻaki ʻi heʻetau nofo fakakāinga, mo ʻetau nofo fakakolo. Pea ʻoku tau hangē kitautolu ko e kāingalotu ko ia ʻi Seilahemala. ʻOmai ai ʻe he fakakaukau ko eni, mo e kiʻi context ko eni, mo e kiʻi puipuituʻa naʻa ku lave ki ai, kitautolu ki he laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku kamata ia ʻi he ʻAlamā vahe 8, ʻo lele ai ki he vahe hono 12. Pea te tau lau pē ha ngaahi veesi ʻi he talanoa ko ia te tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi potu folofola ko eni. ʻI he ʻAlamā vahe 8, veesi ko ia hono ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea ko eni naʻe hoko ʻo pehē, naʻe foki mai ʻa ʻAlamā mei he fonua ko Kitione, hili ʻene akoʻi ki he kakai ʻo Kitione ha ngaahi meʻa lahi ʻoku ʻikai faʻa lava ʻo tohi. ʻA ia ko e ngaahi ngāue ko ia naʻe fai ʻe ʻAlamā ko ia ki he kakai ʻi Kitione, naʻe ʻikai ke faʻa tohi kotoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ne fakahoko lolotonga ko ia ʻi heʻene kolo ko ia ko Kitione. He naʻe hanga ʻe Molomona ʻo toʻo mai ʻa e lēkooti ko ia ʻoku tau talanoa ki ai, mei he lēkooti ko ia naʻe tauhi ʻe ʻAlamā. ʻA ia ʻoku kamata hono hanga ʻe Molomona ʻo ngāueʻaki ʻa e pēsona hono ʻuluaki ʻi heʻetau aʻu ko ia ki he vahe hono hiva. ʻA ia ʻoku hā mahino kiate kitautolu, naʻe lahi e ngaahi ngāue mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he kakai ko ia ʻo Kitione. Ka ʻoku ʻikai ke tohi ia ʻi he lēkooti ko ia naʻe liliu mei ai e Tohi ʻa Molomona, ʻo hangē ko ʻeku mou meaʻi, ko e ngāue fakahela ʻaupito, ko hono tongitongi ʻo e ngaahi tohi ko eni ʻi he ngaahi lauʻi peleti. ʻO ʻikai ke hangē ko ia ko e ʻaho ni, ke lava ke tau hanga pē ʻo ngāueʻaki e ngaahi meʻa fakatekinolosia, ke tau hanga ʻo taipeʻi e ngaahi tohi, pea paaki pē ia ʻo vave ʻaupito. Naʻe ʻikai ke pehē e kuonga ia kimuʻa. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Hili ʻene fokotuʻu ʻa e lakanga ko ia ʻo e siasi. ʻI heʻetau pehē ko ia lakanga ʻo e siasi, kapau ʻe ʻeke kia koe mo au ʻi he ʻaho ni, ko e lakanga ʻo e siasi mo hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻoku ta anga maheni ki ai, ʻoku ʻi ai e palōfita mo hono ongo tokoni, ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku ui ko e kōlomu ʻa e kau ʻaposetolo ʻe toko 12, ʻi ai leva mo e kōlomu ʻa e kau 70, ʻa ia ʻoku ʻi ai e kōlomu ʻe toko 12. Foʻi kōlomu ʻe 12. Ko e ʻuluaki mo e ua, ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku ui kinautolu ko e kau taki māʻolunga ʻi he siasi, fakataha mo e toko 12, pea mo e palōfita mo hono ongo tokoni. Pea ʻi ai leva mo e kau taki fakaʻēlia, pe ko e kau 70 fakaʻēlia. ʻOku vahevahe e siasi ki he ngaahi ʻēlia fakasiokālafi kehekehe. Pea ʻoku ʻi ai leva e kau 70 ʻoku nau tokangaʻi, mo e kōlomu ʻa e 70 ʻoku nau tokangaʻi e ngaahi ʻēlia ko ia. Pea haʻu ai ki he palesiteni ʻo e siteiki, haʻu ai ki he pīsope, mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻi he siteiki mo e uōti, pea haʻu mai kia koe pea mo au ko e kāingalotu. Ko e lakanga mo e fokotuʻutuʻu ia ʻo e siasi ʻoku ta maheni taua ki ai he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē e talanoa ia ko eni he veesi ʻuluaki. He taimi naʻe fokotuʻutuʻu ai ko ē ʻe ʻAlamā ko ē e siasi ʻi Seilahemala, ʻoku talanoa ai ki he lakanga ko ia ʻo e siasi ʻoku lave ki ai ʻa ʻAlamā ʻi he vahe 8 veesi hono ʻuluaki. ʻA ia naʻa ne pehē naʻa ne fokotuʻu ki ai ha kau taulaʻeiki mo ha kau akonaki, ke nau hanga ʻo tokangaʻi ʻa hono siasi, ke tokangaʻi ʻa e kāingalotu, ke tokangaʻi ʻa hono fakahinohinoʻi mo hono valokiʻi kinautolu ʻo ka fiemaʻu, ke nau nofo maʻu pea piki maʻu ki he vaʻa ukamea. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻA ia ʻo hangē ko ia kuo ne fai ʻi he fonua ko Seilahemala naʻa ku talanoa ki ai he vahe 6. ʻIo, naʻa ne foki mai ki hono fale ʻoʻona ʻi Seilahemala, ke mālōlō mei he ngaahi ngāue kuo ne fai. Ongosia pea helaʻia ʻa e ʻatamai mo e loto mo e sino mo e laumālie ko ia ʻo ʻAlamā, koeʻuhi ko e ngāue naʻa ne fai, koeʻuhi ko e malanga mo e taimi naʻa ne fakamoleki ke teuteuʻi ai ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua ke fakahoko ki hono kakai. Naʻe fiemaʻu leva ʻe ʻAlamā ia ke fai ha kiʻi mālōlō, ui ʻe he kau pālangi ko e downtime. Ko ha taimi ke ke kiʻi ʻalu ai ʻo ʻeva. Mahalo kapau naʻe moʻui ʻa ʻAlamā ʻi he ʻaho ni, mahalo naʻe ʻalu ia hangē ko kitautolu ko ē he ʻaho ni, tau ʻalu ʻo pikapolo, pe ʻoku tau ʻalu ʻo volipolo, pe ʻoku tau ʻalu ʻo tenisi, pe ʻoku tau ʻalu ʻo sio faiva, pe ʻoku tau ʻalu ʻo ʻeva ki he paaka. Mahalo ko ʻAlamā ʻi hono taimi naʻa nau tolo fanatia, heiʻilo. Ka naʻe haʻu ia, foki mai ia mei Kitioni ki Seilahemala, pea ne fakahoko e ngaahi ʻekitivitī, ngaahi ngāue ke fakafiemālieʻi, fakafiemālieʻi hono ʻatamai mo hono loto. Ngaahi ʻekitivitī fakatuʻasino. ʻOku ʻikai ko e ngaahi ʻekitivitī fakalaumālie ia. Neongo naʻe ʻi ai pē kiʻi taimi ia naʻe foki ki he ngaahi meʻa fakalaumālie, ka naʻe tokanga ki he ngaahi ʻekitivitī fakatuʻasino, fakasōsiale, socialize, ke lava ke matoʻo atu pea fiemālie e loto. ʻOku ou manatu ai ki he talanoa he taimi ko ē ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita. Naʻe fakatokangaʻi tokua ʻe he kāingalotu ʻi he ʻaho ʻe taha naʻa ne haʻu ai ʻo vaʻinga mo e fānau tupu. Pea naʻe fakamāuʻi tokua ʻa e palōfita ʻe he kāingalotu ʻe niʻihi ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo ha palōfita ʻa e ʻOtua ke haʻu ʻo feohi pehē pea mo e kāingalotu. Ka naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo fakamanatu kia nautolu ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ko ia ki ai. ʻA e fiemaʻu ko ē ke ha kiʻi taimi mavahe ʻo tatau pē ki he faʻē mo e tamai. Koeʻuhi ko e fele mo fafa e fatongia fakaʻaho. Ko e mafasia ko ē mo e mafatukituki ʻo e ngaahi fili mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fakahoko ʻe he tamai mo e faʻē, mo e ako ko ia e folofola. ʻOku fiemaʻu ke ha kiʻi taimi ia ke na go out ai e tamai mo e faʻē, husepāniti mo e uaifi. ʻAlu mo e fānau ki he paaka, ʻalu ʻo ʻeva. Ko e hā e meʻa ʻoku manako ki ai e fineʻeiki, fiemaʻu ke ʻalu ki ai. ʻIkai ke ngata hono fakaʻataʻatā mo hono fakanonga hotau loto mo hotau ʻatamai mo hotau sino, kae toe ʻomai ha faingamālie ke moʻui lelei ai hotau sino ʻi he ngaahi fakamālohisino ko ia ʻoku tau fai. Ko e ʻuhinga kapau he ʻikai ke moʻui lelei hotau sino, he ʻikai ke tau lava ke fakahoko ʻa e ngafa mo e fatongia ko ē kuo uiuiʻi ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au ke ta fakahoko ʻi hono langa hake hono puleʻanga. Ko e meʻa ʻe hoko te ta faingataʻa, te ta ketu, te ta mamahaki, pea ʻikai ke lava ke fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Hangē ko ia ʻoku fai ko ē ʻe heʻetau kau faifekau taimi kakato. Tau ʻiloʻi ko e ʻaho Mōnite kotoa pē ko honau ʻaho teuteu ia, pe ko e preparation day. Ko e ʻaho ia ke nau ʻalu ai ʻo vaʻinga. Faʻa sio ʻa e kau faifekau ʻe niʻihi he malaʻe pikapolo ʻoku nau ō ange, nau fakafonu ai ke nau vaʻinga. Ke ʻi ai ha kiʻi taimi ke lava ke matoʻo atu ʻa e ngafa mo e faingataʻa ko ia ʻo e taimi ko ia ngāue kāfakafa ʻoku nau fai ko hono tufaki mo hono malanga ko ia ʻo e ongoongolelei. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e vahe hono 8, veesi hono 3, pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē kamata hono 10 ʻo e taʻu ʻo e pule ʻa e kau fakamaau ki he kakai ʻo Nīfai, naʻe ʻalu atu mei ai ʻa ʻAlamā ʻo ne fai ʻene fononga ki he fonua ko Mileki, ʻi he fakahihifo ʻo e vaitafe ko Saitoni. ʻI he potu hihifo ʻo ofi ki he ngaahi ngataʻanga ʻo e feituʻu maomaonganoa. Sai pē mahalo ke u ʻoatu e mape, ke ne lava ke fakamāʻopoʻopo ʻetau fakakaukau ki he fefonongaʻaki ko ia naʻe fai ko ia ʻe ʻAlamā. ʻAsi atu ʻi hoʻo mape, he vahe 5 naʻe kamata ʻene ngāue ʻi Seilahemala, pe ko Zarahemla ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape. Pea ne ʻalu ai ki fakahahake ki he fonua ko ia ko Kitione, ʻa ia ʻoku ʻasi atu pē ʻi hoʻo mape. Pea hili ko ia pea ne toe foki leva ki Seilahemala ʻo hangē ko e talanoa naʻa tau fai. Pea ne ʻalu fakahihifo ai ki he fonua ko ē pe ko e kolo ko ia ko Mileki, ʻa ia naʻa ku ʻasi atu ʻi hoʻo mape. Kapau te ke sio ki he foʻi Zarahemla ko ē naʻa ku mata lalahi, pea ku ʻasi atu ai ki he tafaʻaki fakatoʻohema hoʻo mape, ʻoku ʻasi atu ai e kolo ko ia ko Mileki. Pea hoko atu he veesi ko ia hono 4 ʻo e vahe 8 pehē ai. Pea ne kamata ke ako ki he kakai ʻi he fonua ko Mileki, ʻo fakatatau ki he lakanga toputapu ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo uiuiʻi ai ia. ʻO ne kamata ako ki he kakai ʻi hono kotoa ʻo e fonua ko Mileki. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe haʻu kiate ia e kakai ʻi he ngaahi ngataʻanga fonua kotoa pē ʻo e fonua naʻe ʻi he veʻe feituʻu maomaonganoa, pea naʻa nau papitaiso ʻi he potu kotoa pē ʻo e fonua. Ko Mileki ia, ko e kakai eni naʻe ʻikai ke nau kau nautolu ki he siasi. Teʻeki ai ke nau fanongo nautolu ki ha faifekau. Teʻeki ai ke nau ʻilo ʻe nautolu e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia naʻe akoʻi ʻe ʻAlamā. Ki he taimi naʻa nau fanongo ai ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlamā, naʻe holonga mai ʻa e kakai ko ia mei he ngaahi vahefonua ʻātakai ʻo Mileki, ke nau fanongo ki he palōfita ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻenau tui, pea ʻi heʻenau fakatomala, naʻa nau maʻu e faingamālie ke nau papitaiso ki he siasi. Pea veesi hono 6, ʻoku hanga ai ʻe ʻAlamā ʻo ʻomai e fakamatala ko eni. Ko ia ʻi heʻene fakaʻosi ʻene ngāue ʻi Mileki, naʻa ne ʻalu leva mei ai ʻo fononga ʻi he ʻaho ʻe tolu ki he tokelau ʻo e fonua ko Mileki, pea ne ne aʻu atu ki ha kolo naʻe ui ko ʻAmonaihā. Tau toe foki ki he mape. Kapau te ke sio koe ki Mileki, ʻasi atu pea ke sio fakatokelau, pe fakanoate, mei he fonua ko ē ko Mileki, te ke fakatokangaʻi ai e kolo ko ia ko ʻAmonaihā. ʻOsi ʻa ʻAmonaihā, pea Noa, pea Bountiful. Kapau ko e feituʻu ia ʻoku tuʻu ai ko ʻAmonaihā. ʻA ia ko e fononga ko ē mei Mileki ki ʻAmonaihā, pehē ʻe Molomona ʻi heʻene hanga ko ia ʻo ʻomai e lēkooti kia koe pea mo au, naʻe feʻunga pea mo e ʻaho ʻe tolu. Ko e ngaahi veesi pē ia kuo hanga ʻe Molomona ia ʻo ʻomai ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngāue fakafaifekau ko ia naʻe fai ʻe ʻAlamā ʻi Mileki. Neongo naʻe ola lelei ʻa e ngāue ko eni, ka naʻe ʻikai ke hanga ʻe Molomona ia ʻo ʻomai ha fakamatala lahi kia koe pea mo au ʻo fekauʻaki pea mo e kolo pe ko e fonua ko eni. Ka ne ʻomai leva ʻe ʻAlamā ia ʻene fononga ko ia mei Mileki ki ʻAmonaihā. Pea veesi hono 7, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e ʻulungaanga fakafonua ia mo e talatukufakaholo mo e ʻulungaanga maheni ʻo e kau Nīfai, ke fakahingoa e kolo ki he kakai ko ia naʻa nau tomuʻa ʻilo ʻa e kolo ko ia. Ka te u lau atu ʻa e veesi hono 9. ʻA ia ko ha kiʻi fakamāʻopoʻopo pe ko e fakalūkufua ia kuo ʻomai ʻe he veesi ko eni ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko ia ʻo ʻAmonaihā ʻi he taimi ko ia naʻe aʻu atu ai ʻa ʻAlamā kia kinautolu. Pehē he veesi ko ia hono 9. ʻE pē ke ʻalu ki he veesi hono 9 ke ke lava ʻo sio meʻa lelei mai ki ai. ʻE hoko atu ʻetau laukonga. Veesi hono 9 ʻoku pehē: Ko eni kuo maʻu ʻe Sētane ha mālohi lahi ʻi he loto ʻo e kakai ʻo e kolo ko ʻAmonaihā. Ko ia naʻe ʻikai te nau fie fanongo ki he ngaahi lea ʻa ʻAlamā. ʻAlu atu ʻa ʻAlamā ia ki he kolo ko eni, kuo maʻu nima ʻe Sētane pe ʻe he tēvolo ia ʻa e loto ʻo e kakai ko ia ʻo ʻAmonaihā. Kamata ke nau kia kekeva. Fakafefeka honau loto, tāpuniʻi honau telinga, ʻikai te nau fie fanongo ki he palōfita ʻa e ʻOtua. Fakakaukau kapau ʻe ui koe pea fekauʻi koe ʻe he siasi ke ke ʻalu ki ha feituʻu pe ko ha kolo ʻo fai ha ngāue fakafaifekau ki ai. Pea ʻiloʻi ʻe koe pe te ke fanongo talanoa mei he niʻihi naʻe ʻosi ʻi he kolo ko ia kimuʻa. Ko e kolo ia ko ia, heʻikai pē ke fie fanongo ha taha, ʻikai ke fie fakaava ha taha ia ʻa hono matapā kia koe. Ko e hā nai e meʻa ʻe hoko kia koe? Ko e hā e faʻahinga fakakaukau ʻe maʻu ʻe ho loto? Te ke loto siʻi, te ke loto foʻi, te ke fie ʻalu, pe te ke fie ʻalu koe ki ha feituʻu kehe. Ko e meʻa ia ko ē naʻe hoko ko ē kia ʻAlamā. Pea hoko atu he veesi 10 ʻo pehē ai. Te u ʻoatu e foʻi lea mahuʻinga taha veesi 10 pehē. Ka neongo ia. Liliu e foʻi lea ko ē ka neongo ia, mei he foʻi lea fakapilitānia ko e nevertheless. ʻOku ʻuhinga pehē ni e foʻi lea. Neongo e meʻa naʻe hoko ʻi he veesi hono 9. ʻA ia ʻoku hanga he veesi hono 10 ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻoku mamafa ange ʻa e veesi 10 ʻi he veesi hono 9. Neongo naʻe ʻilo lelei ʻa ʻAlamā heʻene aʻu atu, pea ne hanga fakatokangaʻi mo fakapapauʻi. Ko e kakai ia ko eni ko e koto laufānoa ʻa e ngāue ʻe fai kiate kinautolu. He ʻoku maʻunimā honau loto mo honau ʻatamai mo e laumālie ʻe he tēvolo. Neongo e meʻa ko ia ko e meʻa eni naʻe fai ko ē ʻe ʻAlamā, hoko atu e lau e veesi 10. Naʻe ngāue lahi ʻa ʻAlamā ʻi he laumālie, ʻo ne fāinga mo e ʻOtua ʻi he fuʻu lotu lahi. Ke ne lilingi hifo hono laumālie ki he kakai naʻe ʻi he kolo. Pea ke ne tuku foki kiate ia ke ne papitaiso ʻa kinautolu ki he fakatomala. Neongo naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kakai ko eni. Naʻa ne mapelu hono tui, pea ne lotu mo ʻaukai pea kole ki he ʻOtua. Ke lilingi hifo hono laumālie ʻo ʻikai ngata kia ʻAlamā. Kae tāpuekina pea fakamolū ʻa e loto ʻo e kāinga ko ia ʻo ʻAmonaihā. Ke maʻu ʻe ʻAlamā ha faingamālie ke malanga pea lea kiate kinautolu. ʻO kau kia Sīsū ko e Kalaisi ʻoku ʻamanaki ke ne hāʻele mai ko ia ʻo hoko ko e tangata ʻi he kakano. Pea maʻu ha faingamālie ke nau kau ai pea hoko ai ko e mēmipa ʻo e siasi. Pea hoko atu leva e veesi ko ia hono 11. Pehē ai. Ka neongo ia, ka neongo ʻa e ngaahi feinga ko ē ʻa ʻAlamā naʻa ku talanoa ki ai, ʻa e lotu mo e ʻaukai, naʻa ne fai mo e tangi ʻi he ʻaho mo e poʻuli ki he ʻOtua. Neongo e ngaahi meʻa ko eni, ko e meʻa eni naʻe hoko. Ka neongo ia, naʻa nau fakafefeka honau loto ʻe he kakai ko ia ʻo ʻAmonaihā, ʻo pehē kiate ia, Vakai, ʻoku mau ʻiloʻi ko ʻAlamā koe. Pea ʻoku mau ʻilo ko e taulaʻeiki lahi koe ki he siasi, ʻa ia kuo ke fokotuʻu ʻi he ngaahi feituʻu lahi ʻo e fonua, ʻo fakatatau ki hoʻomou ngaahi talatukufakaholo. Pea ʻoku ʻikai ke mau kau ki ho siasi, pea ʻoku ʻikai te mau tui ki ha ngaahi talatukufakaholo fakasesele pehē. Neongo e lahi ko ia ʻa e feinga ʻa ʻAlamā mo ʻene lotu tāumaʻu ki he ʻOtua, naʻe toe lahi ange ʻa e fakafefeka ʻe he kakai ia ʻa honau loto. He naʻa nau ʻiloʻi lelei pē ʻe nautolu ʻa ʻAlamā, ʻosi fanongo nautolu, he ko e tangata foki naʻe tuʻi fakamaau lahi ki he fonua kotoa ko ia naʻe nofo ai ʻa e kau Nīfai. ʻA ia ʻoku kau ai e fonua ko eni ko ʻAmonaihā. ʻIkai ke ngata heʻene taulaʻeiki lahi, kae hoko foki ko e tuʻi fakamaau lahi. Naʻa ne ʻiloʻi lelei pē ia. He naʻe hoko atu e veesi hono 12 ʻo e vahe 8 ʻa e lea ko ia ʻa e kakai ʻo nau pehē ange kia ʻAlamā. Naʻa ku pehē ange he veesi 12 ʻoku pehē ai: Pea ko eni kuo mau ʻilo koeʻuhi ʻoku ʻikai te mau kau ki ho siasi. ʻOku mau ʻiloʻi foki ʻoku ʻikai te ke maʻu ha mālohi kiate kimautolu, pea kuo ke tuku ʻa e lakanga fakamaau kia Nīfaihā. Ko ʻene ʻalu atu ko eni ʻa ʻAlamā ko eni, ʻalu atu pē hono fatongia fakalaumālie. ʻIkai ke ʻalu atu ia ʻo hoko ko e tuʻi fakamaau, he naʻa ne ʻosi ʻoange foki ia kia Nīfaihā. ʻA ia ʻikai ke lava ʻe ʻAlamā ia ke ne fakamālohiʻi ʻa e kakai ko eni ke nau fanongo ki heʻene lea. He ko e taha ia e tefitoʻi moʻoni ʻoku hā pe ʻoku ʻasi ʻi he laukonga ko ia uike ni mei he vahe 8 ki he vahe 12. ʻA e meʻaʻofa ko ē ʻoku ui ko e tauʻatāina ko ia ʻa e tangata ke fili. Ko e meʻaʻofa ko ia naʻe foaki ia ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au mei he kamataʻanga. ʻI he fakataha lahi ko ia naʻe fai ʻi he langi ʻi he ʻuluaki tuʻunga. ʻI he taimi naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻene hoko ko ia ko ʻElohimi, ʻi hono hingoa fakalaumālie. ʻO ne ʻomai e fokotuʻu mo e palani mo e fakakaukau. Ke lava ke ʻomai e tangata ko ē pea mo au ki he tuʻunga hono ua ke ta maʻu e faingamālie ko eni. Pea naʻe ʻi ai leva ʻa e toko ua naʻa na loto lelei ke na ō mai ʻo fakahoko e fakakaukau ko eni. ʻUluaki ko Lusefā, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Sētane ʻi he ʻaho ni, ko hono hingoa ʻi he maama fakalaumālie. Pea mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko Sihova ia, ʻa ia ko hono hingoa ʻi he maama fakalaumālie. He ne kei hoko ko ia ko e laumālie. Naʻe talaange ʻe Lusefā, tuku ke u ʻalu au. Pea te u hanga ʻo ʻomai hoʻo fānau ʻo fakafoki kotoa mai kiate koe ʻe Tamai. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ia, ke u maʻu ʻe au ho lāngilangi mo ho nāunau mo ho kolōlia. Ka naʻe lea ange ʻa e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻAlo tofu pē taha. Tuku ke u ʻalu ʻo fakahoko e ngāue ko eni. Pea te u tuku pē ki he tangata mo e fefine, ke fakahoko pea fakaʻaongaʻi ʻa e meʻaʻofa naʻe ʻoange kiate kinautolu, ʻa e tauʻatāina ko ia ke fili. ʻA eni ʻoku ou talanoa ki ai ʻa ʻAlamā ko ia ki he kakai ko eni. Naʻe ʻikai ke loto ʻa ʻAlamā ia ke ne fakamālohiʻi, pe te ne loto ke hanga ʻe Nīfaihā, ʻa e tuʻi fakamaau lahi, ʻo paasi tokua pe fokotuʻu ha lao kuo pau ke fanongo ʻa e tokotaha kotoa pē kia ʻAlamā. Naʻe ʻikai ke loto pehē fakakaukau ko ia ia ʻa ʻAlamā. Ko e meʻa pē naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia ia, ko hono fatongia pē ʻoʻona ke fakahoko ʻa e finangalo mo e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tuku pē ia ki he tangata ke ne fakaʻaongaʻi ʻene tauʻatāina ke fili. Ko e tauʻatāina ke fili ʻoku kehe ia mei hoʻo faʻiteliha pē koe ke ke fai pē ha meʻa ʻoku ke loto ki ai. Ko e foʻi meʻa kehekehe ia ʻe ua. Ko e tauʻatāina ke fili ia, ʻoku haʻu ia pea mei he meʻa ʻoku ui ko e consequences, pe ko e ngaahi nunuʻa kuo pau ke hoko kia koe ʻi he fili ko ia ʻoku ke fai, pe he taimi ʻoku ke fakaʻaongaʻi ai ʻa e meʻaʻofa fakaʻotua ko eni. ʻOku ʻuhinga ʻa e tauʻatāina ke fili ia, ke ke hanga ʻo siofi, pea ke hanga ʻo fakatotoloʻi, hanga ʻo fekumi pea ʻiloʻi pea fakapapauʻi ko fē ia e meʻa ʻoku lelei taha ko ia ke ke fai. Pea ke hanga leva ʻo ʻiloʻi ʻa hono fehangahangai ʻo e meʻa lelei ko ia, ʻo e fili lelei mo e fakapotopoto ko ia. ʻOku ʻi ai hono fehangahangai. Pea ke ʻiloʻi leva ʻa e ngaahi nunuʻa ʻo e meʻa ko ia ʻo e tafaʻaki ʻe taha kapau te ke fili koe ke ke fai ʻa ia ʻoku ʻikai ke totonu. Pea ʻi hoʻo ʻiloʻi ko ē ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko ia mo hono ngaahi nunuʻa, pea ke fakahoko ko ia ʻa hoʻo fili pe ko fē ia pē feituʻu ʻoku ke fili ki ai. Ko e taimi ia ʻoku ke fakaʻaongaʻi totonu ai ʻa e meʻaʻofa ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻo hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko ki he palōfita ko Siosefa Sāmita ʻi he vahe 112 naʻa ne pehē ai, ʻoku ʻikai ke ʻaonga pe ʻoku totonu ke hanga ʻe he tangata ʻo fakamālohiʻi pe fakakounaʻi ha taha kehe ke ne fakahoko ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pe ʻomai ha faʻahinga tuʻutuʻuni mo ha ngaahi lao pe ko ha polisī tokua ke ne hanga ʻe ia ʻo fakamālohiʻi ʻa e tangata ke fai pau ki he meʻa ko ia ʻoku loto ki ai ʻa e kau taki ko ia ʻo e siasi. ʻOku tala mai ʻe he ʻEiki he Tokāteline mo e Fuakava, ka ʻoku ʻi ai ha taha pe ko ha tamai, pe ko ha faʻē, pe ko ha takimuʻa ʻoku ne fakahoko ʻa e founga fakatakimuʻa ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻi he founga fakamālohi ko ia ʻoku ou talanoa ko ē ki ai, ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki ʻoku mahuʻi atu ʻa e mālohi mo e mafai ʻo e lakanga taulaʻeiki ko ia. Pea mamahi ʻa e ngaahi langi, koeʻuhi ko ʻetau feinga ke fakamālohiʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ke nau fai hotau loto. ʻI heʻetau hoko ko e tamai mo e faʻē, ʻoku ʻi ai e ngaahi lao ʻoku tau fokotuʻu ʻi ʻapi, koeʻuhi ko e fānau. ʻOku ʻi ai e ngaahi lao kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke tau tauhi kotoa ki ai. Ka ʻi he taimi tatau ʻa e ngaahi lao ko eni, ʻoku fiemaʻu pē ke tau hanga ʻo akoʻi e fānau ki he ngaahi lao, tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni. Pea akoʻi kia nautolu hono ngāueʻaki totonu ʻa e meʻaʻofa ko eni, pea tuku ke nau fai ʻenau fili. Ko e palōmesi ʻa e ʻEiki, ʻi ai e taimi te nau fili ai ki ha meʻa ʻoku ʻikai ke fakafiemālie ki he tamai mo e faʻē. Ko e meʻa naʻa ne ʻomai ʻe he ʻOtua e kī ʻo e fakatomala. Ko e kī ia ke tau hanga ʻo ngāueʻaki, ke tau ala atu ki he mālohi ko ia ʻo e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke toe fakamaʻa ʻetau moʻui, tau toe kamata foʻou. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tauʻatāina ko ia ke fili. Pea ʻoua naʻa tau hanga ʻo fokotuʻu ha ngaahi lao ke haʻihaʻi ʻaki ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga ko eni. Naʻe hanga leva e kakai ko ia ʻo ʻAmonaihā ʻo tuli ʻe nautolu ia ʻa ʻAlamā. Naʻa nau ʻaʻanu ki ai, nau taukai ki ai, mahalo naʻa nau taaʻi, pea tuli ke ʻalu mei ʻAmonaihā. ʻIkai ke foki mai ʻa ʻAlamā ia ki hono fonua, ki Seilahemala. Ko u tui au kapau te u foki au, te u foki au ʻo toe talitali ʻo vakavakai pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. Naʻe ʻalu leva ʻa ʻAlamā ia mei Seilahemala, mei ʻAmonaihā, ki he kolo ko ia ko ʻĒlone. Kapau te tau sio ki heʻetau mape, ko ʻĒlone ena ʻoku ʻasi atu ʻi he feituʻu fakahahake ko ia, tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo Seilahemala, Kitione, pea ʻĒlone ena ʻoku ʻasi atu he veʻe matātahi. ʻOsi ʻa ʻĒlone, pea Līhai, pea Molianitoni, pea Nīfaihā ʻi lalo, pea Molonai taupotu ki lalo hoʻo mape. Ko ʻĒlone ko ia ko e kiʻi kolo ia naʻe fai fononga mai ʻa ʻAlamā mei ʻAmonaihā ki ai. Ko e ʻuhinga ko hono tuli ia he kakai ko ia ʻo ʻAmonaihā. Pea veesi 14 ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he lolotonga ʻene fononga ki ai, ki ʻĒlone, pea mafasia hono loto ʻi he mamahi, ʻo ne fefaʻuhi mo e mamahi, mo e feinga lahi ʻo e laumālie, koeʻuhi ko e fai angahala ʻa e kakai naʻe ʻi he kolo ko ʻAmonaihā. Haʻu pē ʻa ʻAlamā mei ʻAmonaihā ki ʻĒlone. Foʻi vahaʻa fononga ko ia, mafasia hono loto, faingataʻaʻia ʻene fakakaukau. Ko e ʻuhinga ko e fakafefeka ko ia ʻe he kakai ʻo ʻAmonaihā honau loto. Naʻe hoko ʻo pehē, hoko atu e lau ʻa e veesi, lolotonga ʻa e mafasia ʻa ʻAlamā ʻi he loto mamahi, vakai naʻe hā mai ki ai ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo pehē ange: ʻOku ke monūʻia koe ʻe ʻAlamā. Ko ia, hanga hake ho mata pea fiefia. ʻE anga fēfē nai ʻa e ongoʻi ʻa ʻAlamā kiate ia ʻo fakatatau mo e lea naʻe fai he ʻāngelo? ʻO monūʻia fēfē kapau naʻe tuli ia mei ʻAmonaihā? Kapau naʻe ʻave ki ha feituʻu naʻe ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia kuo fefeka e loto e kakai ʻo e kolo ko eni. Ka naʻe talaange he ʻāngelo ia, he ko e fekau ia naʻe ʻange ʻe he ʻOtua ke ne fakahoko kia ʻAlamā. Ke monūʻia pea hanga hake ho fofonga ʻo fiefia. He ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga lahi ke ke fiefia. Ko e ʻuhinga totonu ke fiefia ai ʻa ʻAlamā. He kuo ke tui faivelenga ʻi hono tauhi ʻo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, talu mei he taimi naʻa ke maʻu ai ʻa e ʻuluaki folofola meiate ia. Vakai, ko au ia ne u ʻomi ia kiate koe. Talaange he ʻāngelo ia. Fiefia he ko e ʻuluaki taimi naʻa ku ʻaʻahi pea u sio ai pea ta fetalanoaʻaki ai, ko e taimi ia naʻa ke hanga ai ʻo fakatangaʻi koe e siasi ʻo e ʻOtua, fakataha mo e ngaahi foha ʻe fā ko ia ʻo Mōsaia. Ko e ʻāngelo tatau pē au naʻa ku ʻalu atu ko ia. ʻOku ou toe haʻu au mo e ongoongo fakafiefia kia koe he ʻaho ni. Koeʻuhi talu mei he ʻaho ko ia hoʻo liliu mo hoʻo ului, naʻa ke nofo maʻu ki he ʻOtua. Pea ʻoku lau ia ʻe he ʻOtua, ko e monūʻia kiate koe, pea mo ho fale. Hoko atu leva e veesi 16. Pea vakai kuo fekau kiate au, ke u tuʻutuʻuni kiate koe, ke ke foki ki he kolo ko ʻAmonaihā. Toki haʻu pē ʻa ʻAlamā mei ai. ʻIkai ke haʻu ʻaki hono loto, ka ko ʻene haʻu ko hono tuli, mo hono fakamamahiʻi e kāinga kolo ko eni. Ko eni ʻoku toe fekau ia ke foki. ʻO toe malanga ki he kakai ʻo e kolo. ʻIo, malanga kiate kinautolu. ʻIo, pehē ange kiate kinautolu. Kapau ʻe ʻikai te nau fakatomala, ʻe fakaʻauha kinautolu ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua. ʻUluaki ʻalu ko ē ʻa ʻAlamā heʻene ʻuluaki ʻalu atu pea tuli. ʻAlu atu pē ʻa ʻAlamā fakakolekole, feifeingaʻi kinautolu. Fai pē ʻene malanga mo ʻene fakahinohino. Ko hono tuli ia, ko ʻene foki tuʻo ua atu ʻana ko eni kuo kehe ʻa e foʻi fekau ia mei he ʻOtua. Kuo tala mahino pea valokiʻi ʻa e kakai ʻo e kolo ko eni, kapau he ʻikai ke nau fakatomala, ʻe fakaʻauha kinautolu ʻe he ʻOtua. Veesi 17 ʻoku pehē. He vakai ʻoku nau lolotonga fifili he taimi ni, ke nau lava ʻo fakaʻauha ʻa e tauʻatāina ʻa ho kakai. He ʻoku folofola peheni ʻe he ʻEiki. ʻA ia ʻoku taʻehoa mo e ngaahi lao, mo e ngaahi fakamaau, pea mo e ngaahi fekau kuo ne fai ki hono kakai. Veesi mahuʻinga eni, veesi hono 18 pehē ai. Pea ko eni naʻe hoko ʻo pehē, ʻi he hili ʻe maʻu ʻe ʻAlamā ʻa ʻene pōpoaki mei he ʻāngelo ʻa e ʻEiki, naʻa ne foki fakavavevave leva ki he fonua ko ʻAmonaihā. Toki ʻosi pē hono tuli ʻa ʻAlamā mei ʻAmonaihā. Momeniti pē naʻe hā mai e ʻāngelo ʻo toe ʻoange ko ia ʻa e fekau. Naʻe ʻikai ke pehē ke toe fakatoloi, ʻikai ke toe kumi ʻuhinga, ʻikai ke toe fakatōtōʻohi. Naʻe fakavavevave ʻa ʻAlamā. Mahalo naʻe ʻikai ke toe lue ia, naʻe lele mai ia mei he fonua ko ē ko ʻĒlone ki ʻAmonaihā. Koeʻuhi ko ʻene fie talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne maʻu ʻa e tui mo e falala kakato ki he ʻOtua. Te ne kau mo ia ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Nīfai. ʻI he taimi naʻe fekauʻi ai ke nau foki ʻo toe ʻomai ʻa e lauʻi peleti palasa. Naʻe ʻikai te ne ʻilo pe ʻe maʻu fēfē, ko e hā e founga. Ka koeʻuhi ko e fuakava naʻa ne fai mo e ʻOtua, mo ne tauhi fakaʻaho e fuakava ko ia, naʻa ne maʻu ai ʻa e loto lahi mo e loto toʻa, mo e loto falala kakato ki he ʻOtua. Te ne fakahā kiate ia ʻa e founga ke fakahoko ʻaki ʻa ʻene ngāue. Pea haʻu leva ʻa ʻAlamā ʻo hū mai ia ki ʻAmonaihā, hū mai ia he foʻi hūʻanga kehe ia. ʻO haʻu ko ia naʻe fekauʻi leva ke ʻalu ki he tangata ko ia ko ʻAmuleki. Kole ki ai ha meʻatokoni, Pea hoko leva ʻa ʻAmuleki, fakaafeʻi ʻa ʻAlamā ki hono ʻapi mo hono fāmili ʻo nau nofo ai ha kiʻi taimi siʻi. Pea naʻe hanga ʻe he fāmili ko eni ʻo tauhi ʻa e palōfita ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻosi hā mai ʻa e ʻāngelo ia kia ʻAmuleki ʻo talaange ki ai, ʻe ʻi ai ʻa e tangata mo e palōfita ʻa e ʻOtua ʻe haʻu. Pea te ke fiemaʻu ke ke hanga ʻo tauhi mo tokangaʻi ʻa e tangata ko eni. Hangē ʻoku tau mamata ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻoku vaheʻi kiate kitautolu ke tau hanga ai ʻo fafanga ʻa e kau faifekau taimi kakato ko ia ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai. Ko e kakai ia ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e ʻOtua. Ko e taha ia e ngaahi halanga tāpuaki kiate kitautolu ke tau foaki ha kiʻi meʻatokoni koeʻuhi ko e kakai ko eni. Mahalo ʻoku manatu ki he taimi naʻa ku ngāue fakafaifekau ai, ko e ʻuluaki feituʻu naʻa ku ngāue fakafaifekau ai ko Tokomololo. Naʻa ku ʻi ai naʻe pīsope e tangata ko Makafe. ʻOku ʻi ai ʻene fānau ʻi he ʻaho ni ʻoku ke lotu lelei ko e haʻa ia ko ia ʻo e tangata ko eni. Pea ko ʻete ʻalu ko ē ki he fafanga ko ē ʻa e ngaahi fāmili ʻo hangē ko ia ʻoku mou meaʻi. He taimi ko eni ko e talanoa eni he 70 tupu. Naʻe siʻi fakaʻofa e kāingalotu. Naʻa nau hanga ʻo teuteu ʻenau meʻatokoni lelei taha. Tokua ke fafanga ʻaki kimautolu ko e kau fakafofonga ʻo e ʻEiki. Pea naʻe tomuʻa kai e kau faifekau ia ʻo ʻosi. Pea ʻikai tokua ha melenga mo ha momo. Pea toki maʻu ia ʻe he fāmili ko eni. Ka naʻe ʻiloʻi fakapapauʻi ʻe he kāingalotu ko e taha ia e ngaahi tāpuaki ʻe aʻusia honau ngaahi fāmili, ko ʻenau tokangaʻi ko ia e kau faifekau. ʻI he taimi ko ē naʻe nofo ai ʻa ʻAlamā ko ia mo ʻAmuleki ʻi he kolo ko eni ko ʻAmonaihā, ʻi he ʻapi mo e fāmili ko ia ʻo ʻAmuleki, naʻe hanga ʻe ʻAlamā ʻo malangaʻi pea teuteuʻi ʻa ʻAmuleki ke hoko ia ko hono hoa faifekau. Haʻu ʻa ʻAlamā ia mei he kolo ko ia ko Seilahemala. Ko e tangataʻi fonua eni ia ʻo ʻAmonaihā, ʻa ʻAmuleki. ʻI he vahe ko ia hono 9, ʻoku kamata ai ʻa e malanga ko ia naʻe fai ko ia ʻe ʻAlamā ki he kāinga ko ia ʻAmonaihā. ʻI he ʻAlamā vahe 9, ʻi he konga ko ia ki ʻolunga ʻo e ngaahi veesi, ʻoku ʻasi ai e fakamatala ko eni. Ko e ngaahi lea ʻa ʻAlamā, pea mo e ngaahi lea foki ʻa ʻAmuleki, ʻa ia naʻe fakahā ki he kakai naʻe ʻi he fonua ko ʻAmonaihā. Pea ʻoku fakahū foki ʻa kinaua ki he fale fakapōpula, pea hoko atu e lau ʻa e ʻū konga ko ia, pea toki aʻu mai leva ia ki he vahe 9. Ko e konga naʻa ku lau atu naʻe liliu fakahangatonu ia mei he lauʻi peleti palasa, pe ko e lauʻi peleti koula, ʻa ia naʻe liliu mei ai ʻa e Tohi ʻa Molomona. He vahe 9, ʻi he veesi ko ia hono 2 ʻoku pehē ai. Ko e lea eni ʻa e kakai. Ko hai koe, ko e lea eni kia ʻAlamā, ʻoku ke mahalo koā te mau tui ki he fakamoʻoni ʻa ha tangata ʻe tokotaha? ʻIlo foki ʻe he kāinga ko eni ʻa e lao ko ia ʻo e fakamoʻoni, pe ko e the law of witnesses. Pau pē ke ʻi ai e fakamoʻoni ʻe toko ua pe lahi ange, kae hoko ʻa e fakakaukau ko ia ko e moʻoni. Naʻe tuʻu pē foki ʻa ʻAmuleki he tafaʻaki ʻo ʻAlamā. ʻAlamā pē eni ʻoku ne fai ko ia ʻa e malanga. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia ko ʻAmuleki ko ia he tafaʻaki ʻo ʻAlamā, ko e fakamoʻoni ia hono ua ki he ngaahi meʻa ko ia ʻe lea ʻaki ʻe ʻAlamā. Ka fakamoʻoni ʻe ha tangata ʻe tokotaha, neongo te ne malanga mai kiate kimautolu, ʻe ngata ʻa e māmani. Veesi hono 4 naʻe pehē ai. Pea naʻa nau pehē foki, ʻe ʻikai te mau tui ki hoʻo ngaahi lea, neongo te ke kikite ʻe fakaʻauha e fuʻu kolo ni ʻi he ʻaho pē taha. Ko e meʻa foki naʻe talaange ko ē ʻe ʻAlamā. Kapau he ʻikai ke mou fakatomala pea mou liliu, pea fakatonutonu homou hala, ʻe fakaʻauha kimautolu ʻi he foʻi ʻaho pē taha. ʻA ia naʻe hoko e kikite ko ia, ʻa ia te tau toki talanoa tautolu ki ai ʻi heʻetau laukonga ko ia, ʻi he ngaahi tohi te tau hoko ko ia ki ai. ʻA ia naʻe ʻalu hake ʻa e kau Leimana mei he fonua ko ia ko Nīfai, ʻo nau maasi mai pe ʻoku nau lue mai mei ai, pe ko e hā e founga naʻa nau ngāueʻaki, ʻo nau aʻu mai ki he kolo ko ia ko ʻAmonaihā, pea nau fakaʻauha kinautolu. Veesi 6 ʻoku pehē ai. Pea naʻa nau pehē, ko hai ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai te ne fekau hifo ai ha mafai lahi ange, ka ko e tangata pē ʻe tokotaha ki he kakai ni, ke fakahā kiate kinautolu hono moʻoni ʻo ha ngaahi fuʻu meʻa maʻongoʻonga mo fakaofo pehē. ʻI he vahe ko ia hono 9, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ʻoku fakaʻaongaʻi he vahe 9, ʻoku ʻasi pē ia ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fakahoko ai ha fuakava pea mo e ʻOtua, pe ko e covenantal language. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e ngaahi lea ko ia, ko hono fakamanatu kia koe mo au ʻo e ngaahi fuakava ʻoku ta fai. ʻA ia te u hanga ʻo lau atu e ngaahi veesi ʻe niʻihi ʻoku kau ai e ngaahi foʻi lea ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Veesi hono 9 ʻoku pehē, ʻikai ʻoku mou manatu, ko e foʻi lea ko ē ko e manatu, naʻe tataki mai ʻetau tamai ko Līhai mei Selusalema ʻe he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Foʻi fakamanatu ia. Ko e ngaahi fuakava ʻoku tau fai mo e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke tau manatuʻi ia ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻIkai ke ʻaho pē taha, pe ua pe tolu, ka ko e ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Hangē ko e fuakava ʻoku tau fai ʻi he papitaiso, ʻa ia ʻoku fakamanatu ia ʻetau maʻu e sākalamēniti ʻi he Sāpate kotoa pē. ʻOku tau manatu ki he ʻOtua, kia Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau mai tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea palōmesi mai e ʻEiki, ʻi he fuakava ʻoku tau fai, te ne ʻomai hono Laumālie kiate kitautolu. Hoko atu e veesi ʻoku pehē, ʻikai ʻoku mou manatu naʻa ne tataki ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he feituʻu maomaonganoa? Foʻi lea ko ē ko e manatu. Veesi hono 11 ʻoku ne ngāueʻaki e foʻi lea ko eni. ʻIo, pea ka ne taʻeʻoua ʻa hono māfimafi taʻe hano tatau, mo ʻene ʻaloʻofa, pea mo ʻene kātaki fuoloa kiate kinautolu, kuo pau pē kuo loa hotau motuhi atu mei he funga ʻo e māmani. Ko e foʻi lea ko ia ko e ʻaloʻofa. Ko e kakai fuakava ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ʻaloʻofa makehe ʻa e Tamai Hēvani kiate kinautolu. Naʻe fakamatalaʻi ʻe he palōfita ko Nalesoni ko e foʻi lea faka-Hepelū, ʻoku pehē ko e hesed. Ko e hesed ko ia ia, ko e faʻahinga ʻofa mo e ʻaloʻofa makehe. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo puke pea fakatatali ke foaki ia pea ʻoange maʻa kinautolu ʻoku nau fai ha fuakava pea mo ia. ʻI hoʻo lau ko ia e toenga ʻo e vahe 9, ʻoku talanoa ai ʻa ʻAlamā ke fakamanatu kia koe pea mo au ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai. ʻI he vahe ko ia hono 10, naʻe maʻu ai ʻe ʻAmuleki ha faingamālie ke ne lea ki he kāinga ko eni. Veesi hono 2, hanga ʻe ʻAmuleki ʻo fakamatalaʻi ʻa hono tohi hohoko. Ka ʻoku ou fie lave ki he veesi hono 4 naʻa ne pehē ai. Pea vakai ko e tangata foki au ʻoku ongoongolelei lahi ʻiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻiloʻi au. ʻUhinga ʻAmuleki ia, ko e tangata ia naʻe angatonu, naʻe faitotonu, naʻe lea totonu, naʻe ʻikai ke moʻui kākā, pe kapekape, pe lea kovi, pe ʻulungaanga taʻetaau. Pea naʻe ʻiloʻi ʻe he kakai kotoa pē ʻoku nau maheni, pe naʻa nau maheni mo ʻAmuleki. He ko e tangata ʻAmonaihā foki eni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻIo, pea vakai ʻoku ʻi ai hoku kāinga tokolahi mo hoku ngaahi kaumeʻa. ʻI he kakai ko eni ʻoku nau fanongo ko ia ki he malanga naʻe fai ʻe ʻAlamā mo ʻAmuleki. Hanga ʻe ʻAmuleki ʻo fakamanatuʻi ange kiate kinautolu, ko e taha pē au ʻa e kāinga pe ko e tangataʻi fonua ʻo e kolo ko ʻAmonaihā. ʻOku ʻi ai hoku ngaahi fāmili mo hoku ngaahi kaungāmeʻa ʻi heni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea kuo u maʻu foki ha fuʻu koloa lahi ʻi heʻeku faʻa ngāue. ʻA ia ko ʻAmuleki ko e tama naʻe ʻikai ke masiva, ʻikai ke fiekaia, ʻikai ke tuʻutāmaki. Tangata naʻe faʻa ngāue. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina hono nima. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa ʻAmuleki. Ka neongo ia, neongo ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa, kuo teʻeki ai te u ʻilo lahi ki he ngaahi hala ʻo e ʻEiki. Neongo ʻene maʻu e paʻanga mo e koula mo e siliva, ka naʻe masivesiva ia ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie, ʻi he ʻilo ko ia ki he ʻOtua, mo ʻene ngaahi meʻa lilo mo e māfimafi fakaofo. Ne u pehē kuo teʻeki ai te u ʻilo lahi ki he ngaahi meʻa ni. Kae vakai kuo u faihala, he kuo u mamata ki he ngaahi meʻa lahi ʻo ʻene ngaahi meʻa lilo mo hono māfimafi fakaofo, ʻio, ʻi hono fakahaofi foki ʻo e moʻui ʻa e kakai ni. Ka neongo ia, ne u fakafefeka pē hoku loto. Pea naʻe tuʻo lahi hono ui au ka ʻikai te u fie fanongo. Neongo naʻe teʻeki ke fanongo pe tui ʻa ʻAmuleki ki he ʻEiki pe ko e ʻOtua, ka naʻa ne sio pē hono fofonga ki he ngaahi meʻa lelei kuo hoko, ʻikai ke ngata ʻi ai, ʻi hono kāinga, ʻi hono fāmili, mo e kakai ʻo e fonua, ʻoku ne fakahaaʻi ai kiate ia ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea mahalo naʻe faʻa ueʻi ia he Laumālie, ko e taha ia e fatongia e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne ueʻi kitautolu mo tataki pe fakamoʻoniʻi kiate kitautolu ʻa e moʻoni kotoa pē. Ka naʻe fakahoko e ngaahi meʻa ko eni ia, ka naʻe ʻikai ke fie fanongo ʻa e tangata ko eni. Ko ia ne u ʻilo ki he ngaahi meʻa ni, ka naʻe ʻikai te u fie ʻilo. Ko ia ne u fai atu ki he angatuʻu ki he ʻOtua ʻi he fai angahala ʻa hoku loto. ʻIo, ʻo aʻu mai ki hono 4 ʻo e ʻaho ʻo e māhina hono 7 ko eni, ʻa ia ko hono 10 ʻo e taʻu ʻo e pule ʻa e kau fakamaau. Pea talanoa leva ʻa ʻAmuleki ki he founga ko ia naʻa ne maʻu ai ʻa ʻene fakamoʻoni ki he ʻOtua ʻoku ne moʻui. Haʻane fakamoʻoni ki he ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia naʻe akoʻi ange ki ai ʻe ʻAlamā. Naʻe hā mai ha ʻāngelo ke fakamoʻoniʻi kiate ia ʻa e moʻoni ʻo e ngaahi meʻa ko eni, ʻo hangē ko ia naʻe hā e ʻāngelo ko ia kia ʻAlamā. Pea fou leva ʻi he lotu mo e ʻaukai mo e faʻa ako ke ʻiloʻi ai ʻa e moʻoni ʻo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko eni. Pea naʻe malangaʻi leva ʻe he ongo tangata ko eni ʻo kamata mei he ngaohi ko ia ʻo e māmani, mei he ngoue ko ʻĪteni, mei he ʻi ai ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ʻo na fononga ʻi he ngoue. Pea na kai ai ʻi he ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. Pea he taimi naʻe hoko ai ʻena fili ko ia, naʻa na ʻiloʻi leva ʻoku na telefua tapu ange mo e tau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e kofu, ʻa e kiliʻi manu ʻo fakakofu ʻaki kinaua. Pea na fakahoko ai ʻa e ngaahi feilaulau ki he ʻOtua ʻe ʻĀtama pea mo ʻIvi, hili hono kapusi kinaua mei he ngoue. Pea ʻi heʻena kai ko ia ʻa e ʻakau ʻo e ʻilo lelei mo e kovi, naʻe hoko ai e faʻahinga mate ʻe ua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e mate fakatuʻasino mo e mate fakalaumālie. ʻA ia ko e mate ʻa e sino fakamatelie ko eni, ʻo ʻikai toe ʻi ai ha faingamālie ia ke toe tuʻu mei he efu pea mo e faʻitoka mo e kelekele. Pea ko e mate fakalaumālie, naʻe tāpuni ʻa e langi ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ko e talangataʻa ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻo hangē ʻoku silaʻi ʻaki ia ha ukamea e langi, ʻo ʻikai toe ongo hake e tangi ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Ko e meʻa naʻe hoko kia kinaua mei he kamataʻanga. Pea naʻe pau ke hoko ia ki hona hako. Naʻe toe malangaʻi foki ʻe ʻAlamā ia mo ʻAmuleki ʻo pehē, ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ko e Kalaisi, ʻa ia ko e Sihova ia ʻo e ʻOtua ʻo e fuakava motuʻa. ʻE toe hāʻele mai ia ʻi he kakano. Pea hoko ia ʻo haohaoa ʻi heʻene hanga ʻo ikunaʻi mo lavaʻi e ngaahi ʻahiʻahi ʻo e ʻaho naʻa ne ʻi māmani ai. Pea koeʻuhi ko ʻene taʻemele, naʻa ne hoko ai ʻo fakahoko e lakanga mo e fatongia faingataʻa mo mahuʻinga taha ko e huhuʻi ko ia ʻo e talangataʻa naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi. Pea makatuʻunga ʻi he feilaulau huhuʻi ko eni, ʻa e hoko e faingamālie ke toetuʻu e tangata mei he mate. Ko e meʻa naʻe malangaʻi ko ia ʻe ʻAlamā pea mo ʻAmulone. Pea toetuʻu ʻa e sino faʻa mate ko eni mei he faʻitoka ʻo maʻu pea ʻai ʻa e sino taʻefaʻamate, pe ko e immortality. Pea lava ke fakatahaʻi ai ʻa e sino mo e laumālie, ʻa ia ʻoku ui ko e moʻoniʻi laumālie. Pea lava ke maʻu ha faingamālie ke aʻusia ʻa e hākeakiʻi mo e fakamoʻui, ʻa ia ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko e meʻa eni naʻe malangaʻi ʻe he ongo tangata ko eni. Naʻe ʻikai ke tui ki ai e kakai, ʻikai ke mahino e kakai. ʻI ai leva mo e kau loea, kau tangata ʻiloʻilo ʻi he folofola. Kau ai e tangata ko Siosiloni, Siosilomi kapau tonu ʻeku manatu. Naʻa ne hanga ʻe ia ʻo feingaʻi ke fakafihiaʻi ʻa ʻAmuleki he taimi naʻa ne malanga ai. Fai ha ngaahi fehuʻi kiate ia. Hili ko ia naʻe toe fakamoʻoni ʻa ʻAlamā. Pea tetetete ʻa e tangata ko eni, mo e niʻihi naʻa nau fanongo ki he fakamoʻoni ʻa e ongo faifekau ko eni ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. ʻO fekauʻaki pea mo e moʻui ko ia ʻa e ʻOtua, mo e meʻaʻofa naʻe kikite ʻe he kau palōfita ʻe toe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻO ne maʻu ʻa e sino, ke ne fakahoko ʻa e feilaulau huhuʻi, ʻa e palani naʻe kamata, pe naʻe fakahoko kia koe mo au ʻi he kamataʻanga pe ko e ʻuluaki tuʻunga. Ke toe ʻomai ai ha faingamālie kia koe mo au. Ke fō hota kofu ʻi hono taʻataʻa. Pea ta fakatomala, pea ta situʻa, pea liliu ʻeta moʻui. Pea ta ala atu ki he mālohi ko ia ʻo e huhuʻi naʻa ne fai. Koeʻuhi ke ta lava ai ʻe kitaua ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e mālohi ko ia ʻo e huhuʻi ko eni ki heʻeta moʻui fakafoʻituitui mo ʻeta nofo fakafāmili. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ʻe kāinga ko ia ʻe Hunuaki Naʻa Lalafu. Tau talanoa ki ha ongo tangata ngāue fakafaifekau. Ko e tangata ʻe taha, naʻa ne aʻusia ai ha tuʻunga māʻolunga ʻi heʻetau moʻui fakapolitikale. Pea ne tukuange ia ki ha taha kehe. Ka ne hanga ʻo ngāueʻaki hono fatongia naʻe uiuiʻi ʻe he ʻEiki ke hoko ko e palōfita. Pea ne hanga leva ʻo fakaului e tangata ko ia ko ʻAmuleki ʻi he kolo ko ʻAmonaiha. Ke hoko ia ko hono hoa ngāue fakafaifekau. Pea na tuʻu taʻeilifia, mo taʻemanavahē, mo tuʻu ʻaliʻaliaki ʻi hono taukaveʻi, mo hono fakahinohinoʻi ʻa e kakai ko eni ʻo ʻAmonaiha, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻA e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo tataki mai ʻa ʻenau fanga tamai mo ʻenau fanga kui mei ʻIsipite ko ia ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ne ʻomai ai ʻa Līhai mei Selusalema, ʻomai kinautolu ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa ko ia ko ʻAmelika. ʻO nau maʻu ai e faingamālie ko ia ke nau maʻu ha fakamoʻoni. Pea nau sio mata pea manatu ki he ngaahi lelei mo e ngaahi ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki heʻenau ngaahi tamai. Pea makatuʻunga ai ha fai ha fuakava pea mo ia. Pea ʻi he ngaahi fuakava ko eni, ʻoku fakahoko mai ai e ngaahi tāpuaki ko ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau faʻa tatali, ke tau faʻa kātaki, ke tau faʻa fakamaʻumaʻu, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau hanga ai ʻo tuʻuaki, pe malangaʻi ai ʻa e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi fakafepaki, ʻa e ngaahi faingataʻa fakatuʻasino, fakaeloto, fakaʻatamai, ngaahi faingataʻaʻia ʻo e ngaahi mahamahaki te tau faingataʻaʻia ai. Ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau falala ki he ʻOtua. Ke tau ʻiloʻi ʻoku ne moʻui. ʻOku ne ʻafioʻi hotau ngaahi talēniti, ʻetau ngaahi meʻafoaki. ʻOkú ne fanongo mai ki heʻetau ngaahi lotu, ʻokú ne tali mai ia. Neongo he taimi lahi ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e taimi tēpile ʻoku ta fakaʻamu ki ai ke fakavaveʻi ʻa hono tali. Pea ʻikai ke fakatali he taimi ni ʻi he meʻa ʻoku ta loto ki ai, ʻo makatuʻunga ai ʻeta taʻefakatokangaʻi pe ʻiloʻi kuo tali mai ʻeta lotu. Ka ʻokú ne fanongo mai kia koe pea mo au, ʻokú ne ʻafio mai ki heʻeta ngaahi faingataʻaʻia. Pea hangē ko ia ko e lea naʻe fai ʻe he tangata ko ia ko Elder Bednar. Naʻá ne pehē ʻo ne ʻomai e potu folofola. Pea mei he Tohi ʻa e Ngaahi Fuakava vahe 101 veesi hono 16. ʻI he taimi naʻe fehangahangai ai e kāingalotu ʻi Missouri, Jackson County, Missouri, mo e ngaahi fakatanga, naʻe puputuʻu honau ʻatamai mo honau loto mo honau laumālie, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku fakatangaʻi ai kinautolu. Pea toki lea mai e ʻEiki ʻi he veesi hono 16 pē, ke mou fakalongo pē, pea mou ʻiloʻi ko au ko e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi feituʻu mo e ngaahi taimi te tau lava ke fakaʻaongaʻi heʻetau moʻui ke tau ongoʻi ʻa e fakalongo ko ia, pe ko e stillness of the soul, pe ko e faʻahinga melino mo e maʻumaʻuluta ʻoku maʻu ʻe he laumālie. Ko e ngaahi feituʻu ko ia, ʻoku maʻu ia ʻi ʻapi, ʻoku maʻu ʻi falelotu, ʻoku maʻu ʻi hono fale tapu. ʻA e nonga mo e fiemālie ko eni, mo e melino ʻoku tau fekumi fakaʻaho ki ai. Ko ʻeku lotu ia, mo ʻeku hū ʻi he ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.